Nawr nae ngar Miqyaer-anr baenae mawrmawf-eu taf nar, nuima khoerlof-aer yataq-eu mae de arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, ngar aqmaer ghoeqzeu yawzeu baw duidui-eu lafkhoer heugar ya haw-awr ya narhaq lof yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Iqnan nar ngar video bardaef heu khoerbav parlav gawqjawq-anr baenae jawr-awr nae dawv anrluf-eu jeq pyeuf ma de, ngaeq anrluf-eu jeq pyeuf ma de arlawq. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu heu, nuima taeqtsar anr-eu lafkhoer aryamq naeq-aer tae tae-aer yawdaef yadaef luf-eu mir-a. Khoerjeq heujeq mrpaq sharpaq-aer ghae-eu lafkhoer yawdaef yadaef luf mir-a de arlawq. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq Maqtaeq deuvma 5 yawnyir 8 lafkhoer heulof-aer bof-anr taq-euq mae de arlawq. Nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heu tsanr lafkhoer aertaq-euq lof-aer nar, nawr hawr nae ngar Miqyaer-anr mawrmawf-eu taf nar, nawr nae Sanqpaq Miqyaer-anr mawrmawf-eu tsawrhaq pyeuf-eu taf nar, nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq, nuima shawrjaev ni taq-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae laer aerkeuv taq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq yapyeuf la aernar, Aqda Miqyaer-aq muiq-anr shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqdui khawfni muiq-awr shawr-eu tsawrhaq, nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae de arlawq. Aqduimaf nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq aqjox pyeufnya la laer aertaq nar, dawq of maqdov, nuima maqpaer, aqcawq-anr caecawq maqshar, aqcawq-anr iqbax maqtaq, aqcawq-anr nuima maqpaer, aqcawq-anr iqbax sharpyaeq-eu, aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu, haeq heu tsaq duidui mae de arlawq. Aerkhawf iqnan ngar nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu gharduq, garkawv heudeuq taef mr-awr nae maqjir-eu garkawv deuq-anr tafler-awr nae, heugar ya haw-awr ya narhaq luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr kurcawq-awr nae, ghaq caw bif-eu gharduq, garkawv heukawv naeq-aer tafler-awr nae ngaeqkeuv lar-eu laer ghae ma de arlawq. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq Maqtaeq deuvma 5 yawnyir 44 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae de arlawq. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, nawmaf-anr yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. Nawmaf-anr bi-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awr, nawmaf-anr khaeqlar khavlar-awr, yaeqbawq-aer zmqlar-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq guiqlanq shar caw-awq. Aqduimaf yaerbof yaerdawq heu tsanr baenae hawngae tiqjawr, nawr hawr nae ngar shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq pyeufmawf-eu taf nar, Miqyaer-anr mawrmawf-eu tsawrhaq pyeufmawf-eu taf nar, iqbax sharpyaeq-awr nae iqbax pyaeqnaeq-eu taef-aer maqghaq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Aqjeq yajanr nga laer aertaq nar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqdui-anr muir-eu deuq-anr, aqdui-anr baenae yaqkhaer yaqlar-eu deuq-anr baenae, aqdui-anr baenae yaeqbawq-aer janrmawf-eu tsawrhaq deuq-anr baenae, heudeuq-eu gharduq guiqlanq shar caw-awq laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu dawq pyeuf-eu mae de arlawq. Sharnoeq lef ngae tiqjawr, aqduimaf heulof-aer ghae jeq mrnya paq-aer maqdur nya arlawq. Aerkhawfni, aqduimaf Aqda Miqyaer-anr baenae heulof ghae deuq-eu gharduq nuima aqjox-aer taq-awr nae guiqlanq ya shar caw nga laer, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr bi-eu deuq-anr, ngaq-anr muir-eu deuq-anr, ngaq-anr baenae ngaeqdoer aer doer-eu deuq-anr baenae, ngar kamq coer ov coer ni, ngar ngaq-euq zaq-anr baenae gaq-eu lof-aer, ngaq-euq zaq-anr baenae kamq coer ov coer-eu lof-aer ghae-eu nuima heusiq bifnaeq laf sher Aqda Miqyaer-or laer, heulof-aer sharlar kar-eu arlawq. Aqduimaf shawrjaev ni ghae nuima aqmyan anrlar-eu nga laer aertaq nar, iqbax sharpyaeq-awr iqbax pyaeqnaeq-eu heu taef-aer maqlof nga siq, maqghaq nga siq laer mawrlar-eu mae. Aqjeq parya janr nga siq laer aertaq nar, aqyawfmaf-euq gharduq guiqlanq ya shar caw-eu jeq loq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Iqnan ngar Miqyaer-euq maeqshi maqaer, tsawrhaq-euq maeqshi maqaer, sarkir kamq peuq maqdeq arlawq. Ngar ngaq-anr baenae bi-eu tsawrhaq deuq gharduq, ngaq-anr baenae ngaeqdoer aer doer-eu deuq gharduq, ngaq-anr baenae muirmawf-eu tsawrhaq deuq gharduq, ngar aqyawfmaf-euq gharduq guiqlanq shar caw ma. Guiqlanq shar caw-eu khaq tiqpov navnav taef-aer maqngeur. Aerkhawfni, nanpar par dov-awr nae aqyawfmaf-euq gharduq guiqlanq shar caw luf-eu ma. Aqduimaf tsawrhaqzaq noeq-eu heu-aq, janrghae haw lof-aer par janr haw lof dur mir-a. Aerkhawfni taqngaer de arlawq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur nae aertaq yaf-eu dawq, Sanqpaq Yeqsur mr laer aer-eu dawq pyeuf-eu mae. Ngar ngaq-anr baenae ngaeqdoer aer doer-awr hawdoer-eu deuq-anr baenae, ngar ngaq aqbur maerjav-anr baenae hawluf-awr haw ma arlawq. Aqduimaf zaq jawr-eu deuq-aq, yawqghaq navluf siqnya taef-a. Aqduimaf-euq zaq teu aqduimaf-anr baenae aqjox-aer ngaeqdoer aer doer-awr, aqjeq laer mrbanq sharbanq laf-eu khawfni, aqduimaf yawqghaq navluf yawqha-eu zaq-anr baenae gaq mir-a. Zaq nae mr-eu shar-eu jeq taq, aqgeu jeq mr khawfni hawmuiq-eu laer-aq, ngeur mae lawr. Aqduimaf khawfni aqduimaf-anr baenae ngaeqdoer aer doer lar-awr hawdoer lar-eu jadoer-eu deuq-anr baenae, aqduimaf-euq zaq-anr haw-eu lof-aer haw-awr nae, zaq-anr gaq-eu lof-aer gaq-eu taf nar, tiqjov-aer ghae-aer nae nuima maqpaer nya nya de arlawq. Aqdui-anr baenae jadoer ngaeqdoer hawdoer aer doer luf-eu deuq-aq, ngar zawr gaq-eu ngaq-euq aqbur lof-aer, ngaq-euq aqli lof-aer dur-eu taefmae laer heulof-aer nuima taqhaw kar-eu arlawq. Tiqpov-aq nar, ngar ngaqbur maerlawv-anr baenae haw lof-aer haw ma nar, Aqjeq mirnae aernar, ngaqbur maerlaw heughaq aqyawf aqcoer maqngeur nar maqdawr nya lar-aq siq de arlawq. Teumirnae ngaq-anr baenae aer doerlar-eu deuq haw doerlar-eu deuq-aq, ngaqbur maerlaw-anr haw-eu lof-aer, aqyawfmaf guiqlanq saflar pawdzer tsawrkhav maqkhav lar-euq mirnae, aqcoer taef-aer dawrluf-eu Kalizaq deuq pyeuf-eu mirnae nga laer ngar heulof-aer nuima taqnya-eu mir-a arlawq. Teumirnae ngaq-anr baenae ngaeqdoer aer doerlar-eu deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, Kalizaq deuq maqkaq, teumirnae ngaq-anr baenae aer doer ja doer-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf ngaqbur maerlaw lof-aer aqcoer taef-aer dawrdawr jawr-eu, aqyawfmaf Miqyaer-anr maqgaq mirnae maqngeur-a. Miqyaer-anr gaq-eu khawfni, guiqlanq saflar pawdzer tsawrkhav maqkhav lar-eu mirnae paq laer ngar heulof-aer hawluf ma arlawq. Ngaq-anr heulof-aer jan mir-a de arlawq. Aqduimaf nuima heulof-aer taqnya-euq taf nar, nan-anr nae yawdaef daef-eu gharduq shawrjaev ni ghae nuima anr-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Miqyaer-anr yamawr-eu tsawrhaq deuq pyeuf taef-a laer, iqnan yagaq-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer jawrgar jav laqkhaq caer nuisar of jeq zaluf laer, heulof-aer arsaq saq ma de arlawq.